Hi people, phungka hamna rongcho tono no lamsugo ani YouTube channel o hinke ang voice over ma khaika tambagi hinke ani background rogo wati phai aski khorang payang ni thangka aboni bagino nong thani ang nakar masono voice over ma khaika hinke ang tini phunungna ni wan chungman khanong no ang tini tam tam khainai te bazaro kisa thangnai bla hinke abono norong no phunungna ni wan chuka norong nai tongdi sini bazaro hinke mui klai klai khemano abono norong khalogi ang mai baksa krengai nai tongdi school no kasama gi ni nai de age orang pori thangmani ikan dologo phaija school certificate nana hanai nai de agi koro school katal snami tongkha rotebo agi koro sung pori mani nai de usuk kajamu kha khairmai singja khatang choka sini school no sini dolog school certificate nana phayo na hagara de vlog ko kana musong jang mana hain jano request ro khaibo ko burira ka hamasai norok sab sab contact kai bani buri ka hama nai di ko ke ko ang bazaro sopaikya norok sawi bisas thanglak omuya sungmo thokoto koto omu 20 taka sibo ang sungi nai mani busuke hnai norok ani je blog poila onai jak rok norok saimanai ang mui paina phaikya hnai dam kalai ni parao phaimani norok to ani je blog nai ni rok norok saiman kala nai dio muya rok motha motha se 20 taka rok sal thangang ke 10 taka rok se man thangpo ano bui kabang ma sauta sin parani borok nai dio fresh kuno sar rok rujagya kuno bithi rok kuno buljagya ro kahma organic nai di dalok rok kabang ma mukiteng bang ma no man thogo ang norok no ang bara rok thanga ge tam ta mui pai tlang khan norok nang funugana oro mui kaham nai tongdi 2 hours later hai pupu lam chukono rok jotono ke obono rok jak jak nukui wana jak nai ko nagi nukui la kahma ke kaisa jane mene aske mo soyok ha domong ha goyam no mo suku thibai mukhisna mane ang norok buda goyam mukhisa please ko comment khaisa dano iko ang khasao nadi norok bom tiki chaini de mo sobai sapului ang ka thokga go norok wana jangnai baksa basa yarok he so onge I start khaijine khuk phai dong sanam thongani first bite mosha asko mosha yok khurjang ani ko mosha mang nadi ko wana jakha tini kom tiki chakna wati chek ta mun khishana mun chha shiro ang norok no sakti no kaisa kok chana mungkha norok ani cover song rok naisingai tong mai khana baksaba ang dakti no tubunai norok kisa khalobi naisingai tongdi te angni ko tabogi exam rok tongma ba ani jora rok kringai tongkha exam rok tongmani bagai norok khalogi naising tu tongdi ang nok ni bagai tubi phainai cover song te norok no ang hambai maro norok asukjora te khalogi ani video no rai tongmani bagai norok tabogo subscribe khaijaga tongkha like share subscribe khaina tapokdi hinge norok pai ang malai fina ni te next video rogo hambai jotono no norok bo kaham tongbai di